Assalomu alaykum, mani ismim Iroda Qorizoda, Olmoniyada oilamla barobar yashayman. Burada asl shug'lim firinchilik, firinchilik o'qiyman. Bo'sh vaqtlarimda esa rasm chizaman, rasmga ko'p bir aloqam bor. Bu ishga yo bu hunarga aloqa topish sababim 6-sinfdagi rassom ustozimiz bo'lganlar. Ustozimizni ko'p bir yaxshi taktiklari bor edi. Insonlarni ichidagi bu hunarni, mahoratni tashqariga chiqartmoq uchun shu sinfdagi hamma shogirdlarini esa bir safar har kun bittasini taxtani ustiga chiqartilardi va uni rasm chizmoqisini xohlaydilar. Bu ulardan bittasi ham man bo'lganman. Hammani taxtani ustiga bir-bir dafa chiqartib, unlari rasm qilmoqini xohlaydilar va uni ichida eng yaxshi rasm chizib bilayotganlarni har kun yordamlashilardi o'zini kelishtirmoqqa. Agar bu ishga aloqasi bor insonlar ham tabiiyki ko'mak etarlardi, yordam etarlardi. Shu ustozimizni sabablaridan man o'zim bu hunarda kelishtirdim. Man bu ishni shu 6-sinfdan buyon etaman. Ustozimizni sabablari bilan. Albatta, o'rtaga 1-2 yil kirdi, hatto 4 yil, 5 yil ham bo'ldi. Oilam bu ishni yangi o'rganib, o'zimni kelishtirdikdan so'ngra oilam tasmim oldilarki, Olmoniyaga toshinsak. So'ngra Olmoniyaga toshindik. Bu yerda toza inson, toza til o'rganaman deb o'zimni ko'shish etganim uchun xeyli vaqt bu rasm chizmoqda, hatto esimdan doim chiqqan ekanki, man bir vaqtlar rasm chizganim. So'ngra xeyli vaqt so'ngra yildan bir rasm kitobcham chiqdi, ki ustiga hatto notlarda bu hunar haqida yozgan ekanimki, man bu hunarda o'zimni bir yaxshi joylarga keltiraman, aslo bu yo'lda orqaga qaytmayman deb. So'ngra man 2 yildir bu ishni yaxshi yana boshladim etmoqqa. Ko'p shukur, shu bilan toza bir qancha vaqtdan beri hatto siporish ham olaman, insonlarga rasm chizaman. Har xil inson menga siporish beradi, ki musulmonlar bundoq ko'p vaqtda Ka'ba sharifni chizmog'imni yo Xudovandni ismi samolarini yo oyat Qur'on shariflardan xohlaydilar chizsam, va yo boshqa insonlar bo'lsa, bu bunaqa tarixiy joylar xohlaydilar yoki bunaqa bir figur uzatadilarki, shuni chizib bilasanmi deyu, ularga so'ra unaqalarni chizaman. Yo bo'lmasa, tablolarimni bunaqa do'stlardan etishgan yo do'stlarimni uyidagi, qarim-qarindoshlarimni uyidagi rassomlarimni ko'rib, so'rab, so'rashtirib, menga siporish keladi, menga siporish beradilar. Inshaalloh bir kun kelirki, do'konimni ochib, o'z do'konimni ochib, ichida shogirdlarimni yetishtirib, o'z tablolarimni chizsam, sotsam. Hanuz man bu xattotlarimni namoyishga chiqarmayman. Uydan, Instagram ustidan sotaman. Shu chizgan tablolarimni hammasini videosini chekib, Instagramga post etaman. U yerda insonlar ko'radi va menga so'ra siporish beradilar. Albatta, inshaalloh vaqt kelarki, bir kun tablolarimni namoyishga chiqarsam, u yerda insonlarga ko'rsatsam mahoratimni deya. Shogird yetishtirmayman, nima uchunki o'zimni darsim bor, buni bir vaqt, bo'sh vaqt yoki ko'p stressli kun o'tkazgan vaqtlarim chizaman yoki siporish olgan vaqtlarim chizaman. Inshaalloh vaqti kelarki, bu sohada bu shogird ham yetishtirsam. Insonlardan xohishim shuki, inshaalloh nima narsa orzulari bo'lsa, nima xayollari bo'lsa, barobarda qilmoq uchun qo'shsinlar, orzularini orqasidan qo'shsinlar. Hech kimga ijoza bermasinlarki, xayollariga va orzulariga mone bo'lsin.